Þetta er kennslumyndband grundvallaratriði þess að forrita Siemens logo PLC-tölvur. Svona tölvur hafa verið notaðar, eða intölvur eins og eru kallaðar, eða smátölvur, hafa verið notaðar bara síðan að tölvutækni var til og hafa verið notaðar til að stýra alls konar búnaði. Þessi hérna mynd sýnir ágætlega þær gerðir svona sem hafa verið í gangi, en þið sjá þetta lítur alltaf eins út með mjög litlum breytingum. Þessi hérna er 20 ára gömul. Þessi hérna er alveg splungun ný og hérna er eitthvað millibíl með fleiri inngöngum og útgöngum heldur en þessi gamla, en í dag er hreinlega hægt að raða saman og tengja saman endalaust mikið af svona vélum. Þetta er svo sem við erum með í skólanum hjá okkur og þetta er spennigjafinn. Hann er reyndar orðinn helmingi minni í dag, samt öfnöflugur eftir tölvan sjálf, og hér eru svona viðbótar einingar sem hægt er að bæta við. Forritið sem ég ætla að kveikja núna heitir Logo Soft Comfort. Við erum núna með versjón 8.2.1 á hausti 2020 er þetta vídeó búið til, og þetta er gamalt DOS forrit og forritið hefur rauninni ekkert breyst síðan að ég lærði þetta fyrst fyrir löngu síðan. Þetta er gamalt DOS forrit sem gerir bara eitthvað Java-skil og virkar bæði á PC og Macintosh-tólum. Það helsta sem við erum að lenda í vandræðum í dag er að það er svona lúxusvandamál að tölvurnar okkar er svo nýjar og flottar að það er ekki tengimöguleikar á þeim við þessar gamlu vélar, og þess vegna eiga margir rafvirkjar einhvers staðar gamla tölvu upp í hillu sem er notað til þess að forrita svona hluti eða ná sambandi við gamlar, jáfnvel ekkert svo gamlar intölvur. Og tölvan virkar þannig að hún er bara í sambandi við rafmagn og hérna, þetta er spennigjafinn hérna í þessu tilfelli, og það er eitt mjög áríðandi atriði að hér eru inngangarnir, þess að það er sent spenna inn á innganginn gegnum rofa eða eitthvað slíkt. Ég til dæmis bara með plúsin hérna og ef ég set hann inn á inngang nummer 1 hérna svona, að þá fer eitthvað í gang, það gerist eitthvað og tölvan byrjar að spila forritið sem er í henni, greina slökkur á sér aftur og stoppar, sennilega eitthvað gangbrautarljósa stýring. Það er mjög áríðandi og hreinlega nauðsynlegt að ef við erum til dæmis með 230 V vél, þá verður að vera sami fasi sem fer inn á inputin eins og sú sem að vélinn er að nota hérna, eða eins og í þessu tilfelli að það er sami plús frá sama spennugjafa og þessi er að nota sem að fer inn á inputin. Það þýðir ekki að koma með 24 V eitthvað annar stað frá, eða ef maður er með 230 V vél að koma með 230 V eitthvað annar stað frá. Það verður að vera sami fasi eða sami uppruni á sami spennugjafi. Annars annarkvort virkar ekki eða þú er þetta að skemma vélina. Og maður verður náttúrulega að passa sig á því að það er misjafnt hvort að maður er með 230 V vél eða 24 V. Hér er viðbóndum fæstuð. Hér eru inngangarnir, input 1 er með allir mertir 1 í eitthvað, input 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og svo er svona viðbót hérna og þeir eru 4, þeir heita input 1, 2, 3, 4, en í forritinu þá, að því voru komin upp í 8 og forritinu heita það þessi 9, 10, 11 og 12
og hér eru outputin og þetta eru bara snertur, stundum kallar dry snertur af því að það kemur engin spenna út úr snertunum, það bara snertan sjálf ekki tengd við neitt, við verðum að ákveða hvað kemur inn á, við getum sett 230 volt inn á þessa hérna, 24 volt inn á næstu, 400 volt inn á hina og svo kolli. Það hefur ekkert að gera, tengist tölvun ekki neitt, þannig séð. Einu sem að tölvan gerir að láta snertarnar hreyfast. Hér eru 4 og hér eru 4 viðbót, þannig að þessar heita 3, 4 hérna og svo kemur 5, 6, 7, 8 hérna. Og við sjáum að ég er búin að tengja hérna saman allar þessar, það allar með sama plúsin hérna. Og svo bara venjuleg svona í þeirri snúra hérna. Tengdu tölvuna og við skoðum það á eftir. Það önnur leið til þess að koma forritinu hérna í og það hérna með minniskorti. Setja hérna í og við skoðum það kannski eftir. Tölvuna hægt að forrita með þessum hnöppum hérna þegar maður orðið nógu klár og það kannski ekkert svo erfitt þegar maður ef maður að gera eitthvað mjög einfalt forrit þá mjög þægilegt að getur verið einfaldast að nota þetta hérna en í flestum tilfellum þá gerir maður forrit í PC-tölvu og sprautar þessu bara í. Við skulum bara byrja á fyrstu forrituninni. Tekníkforritun, þetta náttúrulega það sama í þessu tilfelli. Það sem við erum að byrja að gera að velja eitthvað blað til að tekna á og við smellum aldrei hérna á new, við förum alltaf hérna lengri leiðina hérna. Hér bara 3 möguleikar og við ætlum að velja ladder núna sem auðveldasta aðferðin. Og svona og núna verðum við að byrja á að passa okkur á því að vera hanna fyrir rétta tölvu. Tvísmellum hérna á niðri. Forritið eitthvað gæti verið stilt á þetta hérna, gæti verið stilt á þetta eða eitthvað og þið sjá hérna að þetta gamla tölvan, eitthvað sem 20 ára gamla sem ég talaði áður í vídeóinu. RAM 27, RAM 15, 56 funksjónblokkir og svo framvegis. Skulum sjá hvað gerist þegar við skiptum hérna yfir á tölvuna sem við erum með, sem þessi hérna. Og hvernig vitum við að það þessi hérna? Jú, það stendur hérna á þeim öllum. Hérna á horninu. Allt konar 400 funksjónblokkir, RAM 250 og svo framvegis sem þetta alveg langt öflugri græja. Sem bara ok. Og svo eitt sem ég vil gera hérna viðbót, þannig að þægilegra. Það að velja hérna format grid og minnka það aðeins niður í allavega 25. Svona. Og styttur á milli og þægilega að teikna. Og það sem kemur inn á teikninguna bara það sem við erum vön að nota og þetta bara venjuleg segulagstýring. Skoðum þessi hérna til dæmis og þegar við erum að búa til svona ladder þá þetta í rauninni bara segulagstýring á hliðinni. Og ef við tökum til dæmis bara þessa teikningu hér, teiknum hana upp í ladder í logo, þá lítur þetta þannig út að þessi lína á blaðinu hérna, þessi hérna rauninni blúsinn. Í staðan fyrir segulega þá kemur svona eiginlega svona 2 svigar móti hvorum öðrum. Í staðan fyrir að heita K1 þá heitir þetta Q1 hérna og Q2. Lokaða snertan verður, hún lítur svona át,
sem tengt þetta á milli. Opna snertan hérna, hún lítur svona út og skulum bara skella þessu inn á teikninguna. Byrjum að velja hérna relay coil hérna, það er ekkert að tvísmetla bara á það, þá getum að smelta þetta niður að því að hér á að koma 1 og hér á að koma 2, þannig við ætlum að hafa það þannig. Og svo kemur þessi make hérna inn á 1, það var opin snerta, make snerta er opin snerta, og þið sjáu að forrættir býðir alltaf upp á að velja. Núna þarf ég að velja að þetta sé input nummer 2, hann var búinn að bjóða mér input 1 og bætist þetta input 2 hérna og svona bara zooma þess inn hérna, smalla og slappa og þá er þetta komið. Þetta verður ekki meira en þetta. Hérna geti ég ítt á að prófa simulation og það sem við þurfum alltaf að gera, því að við erum alltaf að nota hérna, það er hægri smella hérna, því við erum alltaf með push button, við erum að breyta þessu úr switch í push button. Það er líka hægt að breyta í hér strax. Og við sjáum að því að þetta er logo snerta, að þá er þessi svona, alveg eins og teikningunni. Og ef við íta á hann, þá rífur hann. Nú og síðan ef ég ætla að búa til sjálfheldu, til dæmis á hérna þennan hér, þá ger ég það bara alveg eins og ég væri að gera venjulega teikningu. Nema núna heitir þessi ekki I1, heldur er þegar ég segja að þessi snerta hérna tilheyri Q1. Það getur svolítið tekið svona tíma að leita, ég skrifa bara hérna Q. Og við sjáum að það er ekkert að tengja hérna. Vill það ekki. Það þarf að fara alveg þangar til að fá svona bláan kassa hérna út í enda. Ekki hérna, hér er hægt. Og það er alls staðar hægt hérna. Þetta er náttúrulega sami staðurinn hérna. Og þá ef ég íti á input 1, þá festist hann inn. Ég get ekki slögt, eins og við vitum. Þá verðum við að setja stoppprófa og segjum bara að það sé input nummer 3 sem verður break og sjá, ég get ekki hent honum hérna bara ofan á. Sjá, hann lítur út fyrir að hafa tengst hérna, en hann gerði það ekki. Ég verð að slíta línuna hérna í sundur, pínu þess að ná mér í örina og allt þetta, íta hérna á eða hvar með þess að vitlaus lína og allt, teikna þetta aftur hérna. Bláu kassun, ekki hérna, gengur ekki hér, þarf að fara alveg hingað, svona. Við prófa þetta, kveikja, slaka. Seinna kemur að við viljum aðeins fikta meira í þessu, þá getum við meðal annars fikta hérna í klukkunni og dagsetningunni og alls konar. Það er til dæmis að gera, það er maður að prófa eitthvað tímastýrða stýringu, þá er maður að setja hérna inn eitthvað vitleysa klukku til þess að geta séð hvort allt er að virka rétt, því maður þarf að prófa alltaf þegar maður lætur það frá sér. Það er svona ýmislegt sem að þetta er svona grunnurinn.
Nú það hægt að bæta því við þetta að síðan hérna alls konar dótar í hérna fínheiti sem hægt að láta forritið gera. Hér til dæmis tímaliði, þessi sem að þið eru mjög vön að nota, setni inn tímaliði, smella á hann, hérna stillum að tíman, hérna eru konar 4 sekúndur, hægt að breyta þessi mínútur eða klukkutíma. Þetta var setn inn, það til setn inn, það til hérna setn inn og setn út og síðan alls konar hérna púlsgenerator hérna, það blikkarinn, hann kemur nú í einhverju verkefni. Svo hérna, þetta var random hérna, stigabiðrofi, vikulegur tímarofi, árlegur rofi, sem fínt að geta kveikt bara á jólaljósunum sjálfkrafa sama tíma hverju ári og slökkva það sama tíma hverju ári. Nú astronomical clock hún virkar sem sagt þannig að við setjum hérna inn í hana hvar hún stödd í heiminum og hvað klukkan og svo framvegis og þá kveikir hún og slökkvir ljósin til dæmis á mótnana og á kvöldin, slökkur á mótnana og kveikir á kvöldin þegar sólin kemur upp og þegar sólin sest. Skeikklukka og svo framvegis. Þetta allt eitthvað sem að því eftir eiga við. Nú komið að því að koma forritinu úr PC-tölvunni í logovélina. Það reyndar hægt að gera bæði, það hægt að súga forritið úr logovélinni í PC-tölvu sem mjög þægileg stundum ef maður kemur að því eitthvað mörg ára seinna og búin að týna forritinu eða eitthvað annar gera það. Nú, en það sem við ætlum að gera að koma forritinu úr PC-tölvunni í logovélina. Til þess að sprauta forritinu í logotölvuna, þá þarf að tengja hana með Ethernet-snúru. Síðan þurfum við að fara hérna í besta leiðin til þess að eiga samskipti við logovélina að fara hérna í Tools hérna, Transfer og þá kemur þessi listi yfir öll þau samskipti sem hægt að eiga við logovélina. PC í logo, logo í PC, Start, Stop, Factory Reset, Clear User Program og Password. Stundum þarf maður að gera þetta en það eins og logotölvan virðist halda þá sé með eitthvað password sem hann ekki með. Hér er þetta að stilla klukkuna og svo framvegis. Þannig að notið endilega þennan lista hérna, hann alveg gulls í gildi. Við veljum bara hérna efst PC til logo. Þá kemur þessi gluggi. Smella þar á. Velja hérna Ethernet, passa það. Passa þessi vali hérna Ethernet en ekki wireless. Hérna eigum við að geta síðan smellt á þetta og fengið á tölvan að svara með einhverju svona línu. Smellum einu sinni á þetta, tökum hérna test, kemur grænt og þá getum við smellt á OK. Við segjum hérna the device in run mode, change to stop, yes, og forritið sprautast í og skiptið yfir að run aftur, við getum samt bara yes við því og þá fer logotölvan í gang. Ef við náum ekki sambandi við logotölvuna hérna með þessu hér, þá er ég með sérstakt vídeó það hvernig við festum IP-töluna í þessari tölvu til þess að ná sambandi hérna á milli. Það getur verið pínuvesen en mjög auðvelt að leysa ef maður kann það. Það er sérstakt vídeó það.